siciliana, sa che sta dice che la cassata siciliana fa morire. Questa arriva direttamente da Palermo. Cumpagnami. Non è possibile che ci stanno tutti questi pasticceri a Palermo, per tutto ci sta. E chi dice pure non è vero. Ho visto io la nave che arrivava a Napoli, sì, ma ne visto che partiva da Torro Greco. E il pesce? E vogliamo parlare del pesce? Puntualmente si mette in mezzo un sì che non capisce niente di pesce. O sì non sa la differenza tra un bastoncino fituzzo e un vero e una testa. Non lo sa. Quando va a cattare l'unico pesce vero è un sì. Sto bagno sempre. Pigliate che è storata, ma delle luce giusto, state facendo stare un meno. E l'albero di Natale, tutto quanto voglio fare, nessuno vuole smontare. A casa mi siamo arrivati a marzo ancora con l'albero in mezzo a casa. Adesso ma adesso guarda come tornano queste palline, ci stiamo mangiando le palline, sono spuntate virtuali. Lesta! Oh, Lesta, ma sei, tu sta, tu sei. questa sei, tu mi sei. Lesta, ma che fai?